Kanute hi, kanite hi sagi ahi. Sagi lah hin alen pen nu cha ana hi. Sagi lah hin kanite hi khat jong hin eidalha. Hijongle tu hin, gup adam nalai uvin. Ama pen anu, anu jong hi Moreh lama um ahi. Ama jong hi loi le gol ahilou le, insung miten ahetsah lou le, kei jong hin hetsah le, chu kape ding thu. Ahi chu aumna khu ama jong khu jing le thai, ipi ti kihelou, seithei ahipoi. Ama jong thi nga a um jeng ahi. Thusa isa jong, mo hetsah nom lou a, tai chu um ahin. Ahipi jongle puten, pute insung suhna ti diham, achom chu chu chun, koima lal hi, chu, kabol tauvin. Ama hi, pute a kona dinga hi, seiphat umtah, punu khat chom chu hung hi in, kipapi um thei in. Insung, ahilou, khosung, hijongle hin, boina hahsatna imacha boldoh louva. Ama hi damsel a hinkho hi ana che tou peh ahi toh kilhon a hi. Tuni nikho hin khosung miten jong ingailu uvin. Ama tahbeh jong adam lai in kakihoupi ahi. Ama hi khosung miten ngailutna thu bou jeng hi asei in. Ajeh chu dammo veiset ni ama hi, chat jong achat jou ji pon. Ahilou le, ajouse hi khosung miten nei ngailut nau ti hi akoma jong pu le chi hi asei ahi. Kipapi umtah ahi. Ajeh chu mipha, mihoi ahi jeh hin. Min jong ngailun, akhohsah e ti kaga seidoh nom in. Achaina pute in kangailut nau vetsahna tuni nikho hi ama hi, pute insunga iham, ahilou le pute in ajal a hi, poimona, mamona imacha umpoi ti chu pute langa kona kaseidoh ahi tin, mihem hina jal a kasei khem jong Pakai min in kingaidam utin, keiman phat chomcha kahin lona hi chu tante kakipah e. Tuni nikho in achenna haosate ahin, tengle chenkhompi khosung mite ahin. Akingailu soh kei jin, akit soh kei jin, imacha inei pouvin. Ahin tu, Pathen ahi jeh chun tuni nikho hin, eina dalha tauve. Kajong tuni nikho in, achenkhompi khosung mi ho le haosate ngailutna jal in, kahom tho uve, kangailu uve ti vetsahna in, kate, kakhompi haosa hung in tin, kam kam, tun hi, hi min hin uvin kati chu, mi ho, kate. Kemang thei lou ga lo ding ahi ti chu, koima chan a pel thei lou. Tahsa thina hi ichan soh kei diu ahi. Ibol thei vanga ga peldoh thei hilou. Ihou vanga pel thei jong hilou. Boncha kei uva ito diu ahi. Tuni nikho a jong ngailut umtah isopinu, Nu Nemjavei. Jan lhah jan kimin atahsa alei hinkho ana beitan. Angailut houbung mite, u le nao insung mite ho dalhan. Leiset a kile kit dingin, phat nikho hung chan tauvin. Chutoh kilhon chun, tuni nikho a, ama ngailut jal le insung mite, u le nao ngailut jal a, hung kalsonga muntina, munpi umtah pate ho hin, nute ho hin, pi le pu u le nao hiuvin. Ahung ho melmu a um a, boina hahsatna le kiseimona thei, kin thupi tahtah hin dalha ngailut jal a, program a hung ho jouse, Pakai Jesu Christa minin, houbung hinan, ngailutna salam kahin pesoh kei uvin ahi. Tuni nikho hin ahinkho chanchin chu program a chun phabep khat insung mite deisah dol in hung kitahlang in, houbung hina a kon in jong tamtah seidoh thei, phondoh thei ding um jongle, achomlam tah a iseidoh nom u chu, ama hinkho hihen lang, ana ji neina mun hijongle, munpi umtah insung ahin, munpi umtah minu khat ahin. Chuti kilhon chun ama le aji neina insung mite a kon in, houbung mite kikhouna, khelna thei tamtah ana kimudoh in. Kum tampi houbung sunga jong nute langa lamkaina ahin tongin, manchah thei tah khat le munpi umtah khat chu ana hin. Chuti kilhon chun phat sotpi hiche khosung houbung sung dalhan ana um hen lang hijongle, ahung kile kit in, houbung mi, khosung mi hina dingin ahung um kit in, kum thum tobang ahung kiloikhom in, ama hi houbung sunga jong, tahsa a jong, khochenna a jong munpi umtah, kineppi umtah khat ahi ti chu houbung in jong tuni chan geiya hi vetsoi theina, seiset theina chu kinei behseh pon. Ihle jong leu hen, Pathen program ahin, chuti kilhon hin, houbung hina hin, khosunga hi koi hijongle, tahsa thina toh aum a le, ngailut jal in hitin chepiu hite, akisukha um a le hitin chepiu hite ti chu ngailut jal a natoh ding dan tamtah kivaihomna akinei in. Tuni jong hin, insung mite, athinun hepha ta hijongle, ama le adalhah insung mite ngailut jal in houbung in pon khat akikho nom in, hiche toh kilhon chun khanglaite hi lhan langa boi jeh uvin, phat mang thei umlou jeh chun khanglaite a toh, houbung a toh, tuni hin houbung in ngailut vetsahna in pon ahung kikhoi ti chu, lhacha hina dol a, akhona dinga khanglaite a toh hin kahin kop pai ding ahi. Chule adang kah in envelope ahung kichun in, insung mite langa kona ala thei dinga long khat, hiche houbung in ngailut jal a ngailut thilpeh a, adam lai chan insung mite anga hi kahin pedoh nom ahin, khat in hung lahpeh diuvin kahin kouvin ahi. Houbung hina a phat ilah nau, bolkhel, seikhel um khah le Pakai min kingaidam utin, kahin phat lahna chan cha tante. Um talou nu he ve ding chang thu hi. Tamtah um e. Kipa thu, pachat thu, sei ding tamtah um e, sei ding. Microphone. Tunin houbung sunga mission gamthim gamna itoh nau mission bohna hung kivaihomna ahin. Nu Heavy in jong hi pachat umtah le seiphat umtah mi khat ahi. Atha jong in pang jou hijongle sum le pai ahin, kum seh ahin. Anei kham kham, akithalna kham kham ana tuna jong hin. Tamtah tah ana tu jong palsat a ahi. Hichun tunin jong aman eidalhahna chung uva hin houbung mite in, ahilou le mission in jong kangailu uve kati ti vetsahna in tuni hin, mission khat mangcha in houbung mite ti jong mission te in pon khat kan sem. Tuni insunga lunghemna le sin khojin ahung lhunna ahin. Sah le lhanga u le nao tamtah ahung kalsong ho jouse, nute ho jouse min in jana salam kahin bol e. Tunia idalhanu Nu Heavy hi, aju in jong houbung secretary pan ahin sei tan. nute sunga hi lamkai ana pu jing jing khat ahin, secretary na ana toh a, kum sot tah ana pu ahin. Hijongle, tuni nikho in, ei dalha tauvin, ahinkho hi ibotu thei hita lou jeh in, Pa koma choldo dingin ache tan ahile, khosung nute ho jouse hin, houbung mipite ho jouse kahiuvin. Kathom hao mama jing uvin, ahin nute hi kathom hao uvin. Nute member khat jong umlou kem ahita jeh hin. Alona ji kihe hih jongle, nuten jong kangailut nau jal in, aphung jong hi kahin tom uvin, chujongle, insung mite in amanna thei khat na ana man ding tin, dangka 1000 toh hin kahin vet nau ahi e, chu in neite in hung la uvin tin, chu nute in kabol thei sun sun u chu hung hi ding ahi ta e. Ding chat chat ji lou. Phat mansah louva, aban bana hin la chai ho chunga kipa thu isei uvin. Tuin insung mite phat hung hi ding tan, insung mite langa kona phat mang ding ho phat na pe kit uvin te. Masan, vangsetna chung hijongle, nikho phatah eipeuva, eimusah uva, nikho eimusahna chungchon uva, u le nao, sah le lhanga hung kalsong ho jouse, ka u ngailua hung jouse, insung ngailua hung ho jouse chunga kipa thu amasapen kaga phongin. Tuni kagel le, Margaret pa thusei danin, lungthim a hin kagel tampi aum. Sopi thi le iangtomei kah ati khat hi. Aha in. Yam. Ilung amo in, tuni hi ka u nu nei dalha chung hijongle, sah le lhanga u le nao hetsah dinga lom tampi kahetsah lou jong um ding. Ahivangin ahung mel kamu nai. Mihem hina chu ilung agim le, itobang vangsetna chung ahi jeh hin ilunggel akilham thei. Aha lheh jeng ipi jongle, Pathen program ahin, mihem in igel bang bang hung thei le, hichu igel vangin mihem hinkho hi Pathen kotna um hi. Lekhabu thenga kimu bangin thu kihai khum mai mai ahi ti ahi. Tuni hin meiphu khat mei khat iti a le, imut le am ahi. Aban imut lou tenga le thi. Tuni hin kangaito le, pupi pa hin aban apeh lou jeh ahi. Tuni nikho ahi ka u. Asempa in akil ai ta tin, alung angoi sel e ti vang, Pathen kathangvah a chu. Ama jong damsel in chin tin, mihem hina a, achunga kasuhkhel um khang le, tuni nikho hin eingaidam hen thang hai dam kathum. Tuni hung kalsong u le nao ahin, chuteng le houbung lang ho ahin, program a kimangcha ho jouse hin ngailutna itoh u ahi ti hi kamu. Nangho jal in Pathen kathangvah in, nachung cheh uva kipa thu kaphong e. Chuteng le abanin thina manna chungchang hijongle, insung mite a kona sei ding hi, kipa thu bou hi sei ding kalung in kamu. Koi pen hijongle, ahung kalsong hihen lang, houbung hen lang, minister pa hi jong. Abon a insung mite a kona kipa thu bou hi sei thei dingin kamu ahin, tunin kaga sei ve lam nom chu, insunga kei anaopa tah kahi vangin, kei ngailu sanga ngailu jo, tile, katupa, kamin loupa Boilin in aumpi ahi. Kei jengin jong, doctor lai chi jongle, nikhat jeng jong hahsa ahi. Anatna hi ahah lheh jeng, athoh hah lheh jeng, mihem a ding ama natna hi. Ahivangin katupa hin aumpi in, asin in, ka u hi, teng teng kisei le, mi lungchang pha hi, mi khoh ahin, ama tilou kiho hilou ahi, ahinla. Tuni chan a athi jan lhah gei jeng a chu, katupa hin ajuhna chunga hin, ahaina hu bei diuva, bei gei a hi ajuh. Hiche in katupa Boilin chunga kipa thu kaphong in, chuteng le, tuni nikho in, Amazon na te ilang, ajon in Ringboi sei tan, mihem hina a chu kikhenna, gap chu neo khat ana um vangin, kingailutna hi amaho a konin jong adal pon, ken jong achom a kakoi pon. Tin, adammo hahsat in jong atamjo in, achate in, ahilou le Amazon na te in, aboipi uvin, hospital hile hoilai hile, boi lai tah ahi jeng in jong, hahsa tah in hiti chun sija kisan ana kilhung in. So kavet na le, gap neo khat um vangin, kingailutna pa hi gap umlou jeh in, amaho chunga kipa thu kaphong in, chuteng le tuni nikho in, achapa, anu jal a ama hichan hi apah ho geldoh in, ama chunga jong kipa thu kaphong in, tuni nikho a anu in, insung ahin, anu hina adalhahna chung hijongle, tuni a akosana chunga hin, apute jong akipah uvin, chuteng le anu jong kipah ding ahi, alhamong ding ahi ti, phatthei jong chang ding ahi ti chu, ichan chu kaga houlim nomna kasei in, mihem hina in sei kana kingaidam ute. Amen. Amasapen in tuni nikho a, in thempu a pang, conduct pu ahin, houbung lamkai ho jouse, chung cheh uva kipa thu kasei in, keini hi helou maithei uvin, ama hi Pendol a chapang jo, khankho a upa jo ahi. Ahahsa lai si ama na tum ji a, kei nunga kache ji ahi. Jingtah a hinkho kaman ahi. Kipa umin, aman jong ngaidan houlim ahin bol in. Tuni nikho a hi, kasei nom pen tah chu, mihem chu koima achamkim akim poi. Sopinu phatlouna jong chu isei le tamtah iseidoh diu ahi. Insung mi phatlouna isei le tamtah iseidoh diu ahi. Ahin kasei nom pen tah chu, thil jouse kihethem sel a hinkho iman pau hi, i Pathen hou toh kitoh ahi ti tuni kaseidoh nom in. Hiche ni toh kilhon a, Galjang langa kona hung ho jouse, chule Lamka lang, Tuibong, Kibian Veng, chule khotol mi ho jouse, hitobang phat hahsat lai, chule hun le phat umlou nunga, i sopinu lungdamsa um thei a i um te ho hi, kipana joh a isei diu ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Tuni nikho hin, i sopinu hi kiseisa hen lang le, ipi sei dem ti ho jong kagel ji. Hung thodoh hen lang thu hin houlim kibolsah le, asopi teni keini hi iti hou hen dem ti jong hi tamtah kageldoh in. Ahi chuti jongle, ama hi, John Lalboi jong seitan, mi lungkhoh mong mong, mi lungchang pha mong mong ahi. Ahin, ama hi pasal khat in apeng hen lang le, Churachandpur song jong ijat ham khat achil boi mai thei. Keiho pasal hijat kam sang uva hi ama joh hi nasa mai thei tin kamu. Katina chu ama hi mi lungchang pha, mi khoh ahilou le atilou tilou ti ho mi hi ahi. Inchen lampang hihen lang, khosa lampang hijongle, ama hi kanaonu hi, aninu hi, kaphah jou lou dan ahi. Ahin tuni nikho hin hitobang khut kana ahin tu teu hi kavetna kahile, Pathen thilgon hi, hinta hitante ti hi kakinepna le kalungmon ahin. Janlhah seh seh a hi kakol lou ahi kei jong. Anilhah seh a hi kakol jing ahin. Second sem, Wednesday nilhah a hi kakol, Tuibong langa ahungin, Doctor Nemboi kakijetsah le, he u, kahai anom dom e. Ama sanga hi kei hi ahai nop pa kakipapi. Aphatchom pa chu kei hin kakipapi. Ahile, nilhah kitna kakol kit nai le, ahai hi, eiho chu houpi tho. Ahivanga chu, ahaina pa hi, iti sei da, hin hai behseh dan a hu kala, kahet, kaloinu in. Houpi pi hin, achol bou ve, ati, pai kong kakiphalam in kahoupi ta. Kangau hon ta. Hiche, janlhah hi, kakol lou hi, kakisih dan dan. Aphat jousea van kikol a, janlhah beh chun kikol a, itana ba um beh na kiti nang le. Ama jong alhadam ding kagel in. Hijeh chun kakol nakol tapou kei jong. Themmo kakichan lheh jengin, tuni Khumminlal nu hi, ipi jongle meng damsel in chen lang, lungmong tah in kichol in lang, nasopi nu le naote jouse jong kahin it mama uve. Nang jong vangam nalhun teng le Pa koma ahing lai sea chang dingin taona thilheng ana neipi jing tauvin, tunin nanu koma katao ding. Thu tamtah sei ding kagot ahi, ahin. Hoilai mun hijongle houlim hi program khat um phat le, insung mite phat hung kiti phat le, Pangloi Gollhang Elter ho chun Nepali te phat, tichun neigelpi pouvin, thanom tah in, tho tah in, tuni nikho a nute ho jousen thalhingsetna Pathen vahchoi la nasahpi uva, chule khosung mite ho kitupsel a sopinu vuidoh kahsea pan la ding jong kahin temin ahi. Chukit le achaina in, ajo in Lalboi Khupminlal ani in jong ahin seitan, mipite ho tepna anei bangin ken jong, insung mite in jong tuni hi phat jousea kisuto theilou ahi chun, kasopinu, kanaonu, aninu, kin chaina tah kilhonin keihon jong ankon a kasem uvin, hichu isokhom cheh ding ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. U le nao hung kalsong ho jouse koimacha kamhei louva kile lou dingin jong kahin temin ahi. Hiche phat chaina kei seinom chun tante, kakipah e. U le nao ho jouse, nabonchau chunga Jesu minin kipa thu ken jong kaga phongin. Tuni kiti hi Bible in jong aseisa ahin. Lunghem pou kiti di chu lunghem ni ahin. Ajeh chu Bible ivetna hile, thi ni hi genthei hahsatna jouse ijo niu ahi jeh a hi kipa di dan ahin. Tahsa thisan pu ihi jeh uvin ti chu mi tamtah in akijou pon. Hijeh a chu sopinu a dinga hi tuni hi akholjin achaina ahitan. Damsel le kilom tah a kholjin chai thei dinga hin puipa, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Ecclesiastes lekhabu bung 3 chang 1na kona khu i vet na ahile, leiset chunga thil jouse hin phat khat cheh anei e. Hichu Pathen thutep umsa ahin. Hin phat a um in, thi phat a um e. Achuti ahile, koimachan apel thei lou chu, ahao jong, avai jong, aching jong, amol jong, kibahna pen chu thi ni ahin. Hijeh chun tunia hi Pathen thutep chu guilhunga ahin. Pathen in atepsa chunga mihem ten thaneina imacha akinei pon, boltheina imacha inei pouvin. Hijeh a chu tuni nikho a ibol thei sun u chu Bible a Genesis bung 2 lang khu i vet na ahile, leiset a kilan ahi jeh a hi leiset mama nasoh kit ding ahi, ati ahi. Leiset a kila chu leiset mama soh kit dinga lhana i koidoh u tilou chu boltheina inei lou u ahitai. Damsel le bitkeiya u le nao ngaicheng mi hiya kisuto a, Pathen thutep tong thei dinga i um jeh uvin, avelin Pathen i thangvah uvin, insung mite ho jouse jong hichan gei tong thei a i um jeh uva hi Pathen i thangvah joh diu, i lunghempi pi lou diu ti jong hi ka ga seidoh nom ahin. Chate ho ahin, tengle adalhah insung mite ahin, khosung mite ahin. Khosung mite jong hi tukum deh deh hi kaha pulthim lheh uvin. Hijongle tunia eidalha nu hi houbung sunga dingin homtho umtah khat chu ahin. Houbung langa dingin jong kamunpiu khat le kakineppiu khat jong ahin. Pakai lenggam natohna langa jong hi pontho tah a panla jing khat chu ahin. Kangaito ahile, ichan gei ham khat na Pathen leng natohna hi lhasam ding ham ti kagel ahile, ken jong thoh hahsa kasan. Ahinla Pathen in ahiti dinga hi ateppi nikho chu lhunga ahitan. Hijeh chun Bible a imu uva ahile, ivet na ahile, Job bung 14 chang 2 lang khu ivet na ahile, mihem hi pahcha bangin ahung pahdoh in, ahoisel in, ahivangin ahinkho hi gentheina le hahsatna dimset ahi atin. Adehset in tu chunga eidalha nu hi ivet na ahile, hiche lekhabu khu kageldoh paipai jin. Akoma hiche jong kache nom jilou kahin. Ahai ivet na ahile vet jou aumpon. Ahung khut na ahile akhulha jou pon. Jan hi jingkah jong chun kakihou lhon in, lungmong sel a kikhen, kei jong kavai kondoh ahin. Jan pung 1 langa ahung kikou va ahile kalung akham in, bolthei chu umtalou ahin. Tunia ahing nalai eiho jouse henga kaseidoh nom chu, thutep hi aumsa ichan diu, ipel theilou u umsa chunga hin, nang phat alhin ni tengle, ichan geiya Christa a dinga nakigot jou hitam ti pa hi ahung kikhom ho jouse dingin kaseidoh nom jon. Eiho jouse jong hi phat khat chu inei u ahi, ipel theilou u phat chu. Hiche phat na chu itobang mun a dinga kigo nahi ham ti pa joh hi, tunin adam chengin, angailu chengin, kikholnan nei jo leu hen. Katep nomna hihen lang, tamtah hin seipong katin, Bible a imu bang uva leiset chu leivui soh kit ding ahi ti chu Hiche tilou chu bol thei inei tapouvin. La khat in hol uvo. Teng le khanglai te ho kong kil dingin kimansan ana um uvin lang, sot tah kahin lah talou ding ahin. Tuni a hi sopinu Hevei phat chomcha ini lhakhom uvin, Pathen lengna ini tongkhom uvin, Pathen in hinkho eina peh ho imang khom uvin. Tuni Pathen thutep dungjuiyin nangman kholjin nachai nikho ahitah toh lhonin, hiche leiset chunga hi namel hi kinung mu kit talou ding, tahsa a jong kinung vop kit talou ding ahijeh in, tuni hin Pakai lhacha keiman nangma hi hiche lai in muna konin leiset chu leiset suh kit dingin, lhanmun lam jon dingin lhahdohna kanei tan ahi. La khat sao hitin, isah sung uvin khanglai ten akong hin sutup uvin lang, isah jou teng ule Pathen henga taona khat hin nei jing katin, lamkai teni toh keini, kei masang katin, kanunga thikong hung intin, thikong nunga insung mite hung intin, insung mite nunga mipi hung u hitin. Hitia chun nakijot dingin nakigou hitin. Lai mu uva le la sao hitin. Isah sung uva hin la hi chom ji lou ahin. Lim kikappi nom hon jong kikappi uvin lang, akong kil hon jong hin kil uvin lang, akiputdoh kon tah le lim kikap ding, i ding ti ho vang hi Pakai mina bol lou dingin kahung taovin. Lai mu uva hile dingin la nasa khom u hite. Thina lui gala khopi hoitah aume. Aloupi jeh koima sei jou lou. Chua nilhum ngailou, thingna jong pul ngailou. Chungsana khopi nomtah a chun. Chua nilhum ngailou. Chung gama leng ho chu eihuhhingpa le Pakai. Genthei molso cheng toh acheng ui. Chua chun ahsi bangin a-emsel jing ui. Chungsana khopi nomtah a chun. Chua nilhum ngailou. Sumjoh a nilhum ngailou. Lei le van sunga um jouse sema, keima hung e, ka eisem uva, i diu nge a. Tu kahung kipat kon uva hin na panpi na ngai a, Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Chi o, chi o. Gangpai o, gangpai. Ta chi hi de. China chu, china chu, tham tham. Video ai ji. Kan chai dam ken. Oh, wana. Pura lim le kikap pi lou. Pura lim le kikap pi lou. Tu de. Chu chu ma ji ham? Chu chu ham? Mi a ji sa chu. No, no, sa sa. Video call ani khao sa ru sa. Ne mo imo wala na. Nangho. Nangho chenna chu hilou. Ka u Kim neo thi ni a chu pha nanga ani thi thim to ka chi hun chu a he ne. Ka pi kan thi ta he. Ai ha. Margaret nu lhan, ka u nu lhan che. Chi la. He, la nang kihe gam lou di tai o. A koi lut na ta. Nam. Bye bye bol tang le. Ati ham. Lhagao bou jong uma ahi. Athu isim doh u, athu neipan ibonchauva dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Sopi Nemjave nangma hi Pathen thutep bangin tahsa bou kitu ahin, lhagao bou a kaithou a um dingin tunin Pakai lhacha keiman nangma hi thokit nikah a hiche lhan muna um dingin Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng Pathen minin vuilemna kanei tan ahi. Pathen henga thangvahna khat hung nei in kati. Loupi pen, ei ngailu pen u ka Pau hingjing Pathen. Adamna lai cheng nikho pha neipeh uva, na thutep tong thei a neikoi jeh uvin namin ka thangvah u ahi. Tua hi Pakai sopinu hi thokit nikah a dingin hiche lai mun a hin leiset chu leiset na kile kit dinga kahin koi diu ahin. Ahin tong ding khanglai te him le thal toh kimang ding ho Pakai. Kisuhkhahna um le hela dam le bit keiya atoh chai theina diuvin na venbitna ka ngaichan ahi. Mipi ho jouse jong Pakai nei manchah uva, toh ka jo kasei uva, nangma puihoina ngaiya, ka phat ho le ka toh ding ho na panpina nia na phatna hin vopsah a Pakai Jesu mina ka tao ahi.